Okay, so, kaatubang naton yana hi Ma'am Marmy Tenebro, an uploader han baga nag-viral nga video didi ha Julita, Leyte. Kabahin hin baga nag-iskandalo didi han ira vulcanizing shop. Ma'am, maupay nga kulop. Maupay nga kulop. Pwede ba kita matagan hin detalye hini nga baga nahitabo? Ano an gintikangan hito nga baga pag-init han ulo hini nga nagbu-vulcanizing? Oo, inin, sir, maupay nga kulop, maupay nga kulop gihap ha ngatanan. Inin, amo inin natabo. In maabot iton hiya, mga bandang, mga after kasi adto han brownout, naabot iton hiya. Katima, ini nga ak bugto, may-ada ginbubulkit anay. So, iton hiya, umabot iton hiya. May-ada iton liwat tawo nga gintagan hiya hin lingkuran, amon customer. Nga nagpakiana iton, aw, nagpakiana iton. Kay an iya motor, may-ada kasi bagan box ha luyo. Nagsiring ito nga tawo nga amon customer nga, aw, ano iton kanan sarapati. Di ito niya, baga sumiring hiya nga, ano nga sarapati? Mapabulkit ako. So, didto pala, bagan kuan na hiya. Oo, medyo na. So, dumaop iton hiya, nasiring hiya nga, may-ada ako ginpalupad pala nga sarapati, tag 2,000 it usa. So, baga waray la hiya baga pansin na iton. Hasta nga an akon customer, waray na la bumaton, lumakat na la. So, an akon bugto, pagkalakat hini nga siya nga customer nga natapos na pagbulkit, gindaop hiya pag-entertain. Nga, tagi an lingkuran, palingkod hiya, katima, dida na han pagtitikang na an akon bugto pagtrabaho. Nakita niya nga an kanyuto, guba na, liwanan na. So, tawag hiya akon nga, kuan ini, inin liwanan na it kanyuto, nasiring gihap hiya kan sir. So, iton, kumuha ako hin interior, pagdaop ko nga, "Sir, adi na an interior." "Tagpira kuno iton?" Siring ko, "190 ito, sir, tas labor tak bugto, na 50 to, 40 tanan." "Insakto kuno iton nga iyo presyo?" Di nasiring ko nga, "Oo, sir. Insakto iton nga presyo. 190 ngan 50." So, amo iton nga an ak bugto, sumiring nga, "Ay, kabaraka, sir, kay mahatag kami hin lista para kuan, diri gad kami magkukuan ha imo." Sige kuno. Halipon istorya, sumakob ako. Pakabatik ko, na hira na nag-istorya didto, pagsakob ko, sumiring ini nga tawo nga, "Taga-BIR ako." So, iton nga, oo, so, pakabatik ko na taga-BIR, gumawas liwat ako ngadi. Kay BIR na ini. So, amo iton nga an ak bugto, sumiring nga, "Aw, sir, maupay kay nagpakilala ka. Maupay kay may bibisita nganhi nga taga-BIR." So, nag-shake hands pa ito, nakig-shake hands an akon brother ha iya. Katima, di sumiring iton an akon bugto nga, "Sir, iton kay taga-BIR ka, pwede ba ak magpakiana ha imo it insakto nga presyo? Tama ba ini nga an presyo?" Sumiring iton hiya nga, nag-ugtok iton hiya, sumiring hiya nga, "Pwede kuno ta iton ikuan ha opisina." Di na naton nagtikang. So, amo iton nga, sige kuno, kay dapat kuno it iyo presyo, diri kamo mangkukuan hin tawo. An akon brother, nadepensa gihapon. Tas tikang hadto han kuan, waray na ak hiton lumakat. Dida na talaga ako. So, amo iton nga, nakadto na kami han pagsiring han ak brother nga may-ada ngani dinhi na napatangkop ha amon dis oras hin gab-i, diri ak nasukot, diri ako, tatagan ko pa hin gasolina, kumbaga waray iton ibarayad nga tawo, makauli la. Di sumiring iton niya, "Ini kuno nga ak kabutangan." Sumiring iton ak brother, "Okay, iba kuno iton kon may barayad ka, okay, kay kon waray na may barayad, waray ta iton mahimo, di ba?" Nasiring na hiya nga, "Diri ka kuan nga nabulig, bagat sugad ito." Oo, sa an akon bugto liwat, nasiring an akon bugto, "Diri, kay it akon kuno ini pakabuhi." Hiya liwat, nag-insist nga, "Sige daw kuno. It imo ginhihimo para kan kanay?" Di an akon bugto, "Siyempre kuno, para kuno it ak pakabuhi." Baga na han ira istorya dida, nahakadto na an parteng Ginoo. Tapos, umabot han point, gani ginaayat niya an akon bugto nga, "Pwede ka ngani kumadto ha amon. Airconan ko ikaw, tagan pakaunon, pasugad-sugad." Sumiring an akon bugto nga, "Umaupay ito, maabot it gab-gab panahon, makakaaro ak hin bulig ha imo. Pwede ka makakuan kon taga diin ka, ano it imo sugad hini." Baga an istorya to, nasiring liwat hiya nga, ano man kuno kay bisag kuno humatag ha imo 1,000, an ak bugto, ayaw kita hiton. an akon la kuan. Tas umabot nga, han dida pa la kami nga, "Bi, 50 mil, mabayad ako." Hiya, "Ayaw, susuklian ko la ikaw hin 49,000," mga sugad hiton. Baga, ginsasakyan an iya pagiging nakakuan man hiya, baga, di man gud hiya singon ta normal hato nga panahon kay nakainom hiya. Nakakaintindi kami nga diri la baga makuan an iya tama nga ito nga nakainom hiya. Gin-alagyam namon hiya. Umabot han point, sir, nga umabot nga customer na liwat. So, sumiring ito an ak bugto nga anay, magbe-break anay kita. Kay adi na customer, didi na la ha akon, didi na la tak sister pagbayad. So, amo na iton, lumakat na iton ak bugto, dida gad la. Pero nahuman na ito niya. Magbabayad na ito. Human na trabaho, ah. Human na to trabaho, ah. Kay kumbaga, ginkukuan namon an iya. Sige na lang niya istorya. Oo. So, amo iton nga mabayad na hiya. Nagsiring hiya nga, siring ko, "Sir, ano man, makuan ka hin lista?" "Sige kuno, tagik hin resibo." Dida na to nagtikang. So, sumiring ako nga, "Sir, inin kuan gad, inin pagkukuan pa la namon han amon business permit. It amon, waray pa namon iton an resibo gud. Kailangan ko hin official receipt." Di na siya ko, "Amo ngani, sir, nangaro ngani ak hin kuan ha imo nga waray ko iton mahatag ha imo pagkayana." "Sige daw kuno, pakitaa ako, pakitaa." Magtitikadi na kami. Sige, "Okay, sige, anay la, sir." Kinuha ko iton an papel. So kami, sumiring iton niya, "Amo ini tak ipapakita ha amon munisipyo pag quotation." Baga sumugad na ito hiya, baga nadako na niya boses. Hi Flex, sige la trabaho didi hin kabila. So ako, sumiring ako nga, "Amo ngani, sir, nangaro ak ha imo hin pasensya." Singo, nasiring hiya, "Paano kini makakabayad ha imo?" Siring ko, "Sige daw, sir, mapakiana la tak ha imo. Kay taga-BIR ka man. Ano man in tat himuon kay di ka man in nakarawat?" Nasiring hiya, "Naluluoy kuno ak ha iyo," nasugad hiya, "naluluoy kuno ak ha iyo. Diri kuno ini tama nga iyo pagnegosyo." Siring ko, "Amo ngani, sir, nangaro ak hin pasensya ha imo ba." Nasiring hiya liwat nga kun pwede, ano man it pwede ninim himuon. Di nasiring ako nga, "Ano, sir, tim karog sidngon?" Nasiring hiya nga, "Kay ipasara ko ini, ipasara ko ini." Nasiring ko, "Ayaw liwat, sir, kay amo ini tam negosyo. Nangaro ngani ako hin pasensya ha imo." So, iton, dida, nasiring liwat an lalaki ha akon, "Hin-o it iyo mayor?" Nasiring ko, "Hi Mayor Toytoy D." Nasiring hiya, "Ay, Mayor Toytoy D. Sige kuno, kay tawagan ko." Kuha hiya niya cellphone. Tawag hiya cellphone. Kinmadto iton hiya, iton dida nga area. So, an akon brother, sumiring nga, "Di ngani kuno in waray barayad, aruy hin ID." Siring ko, "Okay, sige, mabalik ini." Pagbalik iton niya, sumiring iton niya akon nga, o, sumiring ako, "Ano man, sir?" Ano siring? "Okay kuno, inin ayusan na la kuno niyo it iyo pagnegosyo." Di sumiring ako, "Inin, sir, okay la, baga pwede ak magpakiana ha imo an imo ID. Para transparent la ba kita, kay nagpakiana ka nga taga-BIR ka." Sumiring iton niya nga, anay, baga umatras iton hiya, baga nakuan iton hiya. "Nangangaro la kuno ak hin resibo." Siring ko, "Amo ngani, sir." So, sumiring liwat iton hiya akon nga, "Hi Mayor Agullo kuno ha Dulag, Jade Agullo, sugad kami." Sumiring hiya akon. Sumiring ako, "Aw, waray iton problema, sir. Labas na kiton it iyo kuan. Kay hiya kuno an nagpadaog pag-eleksyon." Sumiring ako nga, "Waray inin, labas na kiton. Kun ano man ka, maupay iton kay mabuliganon ka." Iton, umiksena na akon bugto liwat, kay baga naiha na an amon diskusyon about han pagbayad na niya. Sumiring iton ak bugto nga, "Sir, sige daw kun taga-BIR ka man, kun ano ka man, balik na la, sir, pagreklamo, kay maatubang na la kami. Naaabala nim ako didi. Adi tak mga customer, adi tak bugto, may-ada pa in areglaron kay pagkabuwas adto Monday. May-ada kami mga estudyante. Sige, sir, kun ano man." Niya, iring kuno, "Naaabala kuno ako nga didi imo ginkukuan." Dida na iton hiya nagtikang. Kay nangangaro akon resibo. Nangangaro akon resibo. Waray niyo. Dida na ito nagtikang. So, hika ko liwat, in mapartar na ako. An ak bugto, ginkuanan ko nga ayaw. Kadto na. Baga ingon ko, lakat didto, pero ayaw. Kay dida na hiya nagtikang hiton nga eksena. So, didi kami nga banda, an akon kaupod la dinhi ha balay, siring ko, "Video eh. Kay para kita may ebidensya, iya ginbubuhat." Tas nagbatak iton hiya hin lingkuran, an ak usa nga customer, siring pa man niya kun naigo kuno hiya, pwede kuno niya nalalabtan. Katima ginbanyakan pa niya an motor. Amo iton. Han kanan customer namon. Oh, okay. Oo. So, dida iton, amo iton na nagwaga na hiya, nabidyohan ko na hiya, so diton. Tapos nagpatawag kami iton hin pulis. Yun lang, iton nga kabutangan, nga hiya nakalakat. Nakalakat hiya. Kay an akon bugto, gutiay la nga panahon gad, makakuan gad adto nga maabot gad. Kaso, ini nga akon bugto, dumaop man ini hiya nga ako liwat nasiring ko nga ayaw na pagdaop, nasiring nga di ko kamo lalabtan. Tas iya na nga adto baga na, may-ada video nga baga na-appear nga lakat na la, lakat. Iya na la in papalakat. Kay para mawara na iton nga kuan. So, ano man ito? Baga nagbayad la ini hiya? Oo, nakagbayad iton hiya, naghatag iton hiya hin 1,000. Okay. Ginsuklian ko iton hiya. An lista, an breakdown han niya, Waray na to niya intindiha, kay nagwaga na hiya. Katima ko pagtagi ha iyan. Labot la han pagpakilala niya nga taga-BIR, ano pa nga opisina han gobyerno? Nasiring adto hiya nga taga-MDRM, MDRMOO hiya nga nag-rescue hiya han tawo. May-ada ngani kuno niya naagian nga mga tawo nga kuan, binubuligan niya. Han siya na to nga parte han pagbulig. Kay may-ada man adto nira conversation han ak brother nga nasiring an akon bugto, nabulig ngani ako. Hiya liwat, nasiring nga, ako nga bulig ako, no. Kay amo ini nga taga-MDRMO ako, taga kuan hiya, DILG hiya, kun hain hiya. Dida kami nakahalata iya nga, ay, iba ini. Amo. Naka-idea la ako, han time na nga mabayad hiya, nga pag, kun magkinuan pa ini hiya, dida ako nakakuan nga, iba na ini hiya. Kay nagkadto hiya, tawag kulawong hiya kan mayor. Amo, dida ako aruan ko ini na ID. Kay naiba na an istorya. Tas, pagkaya na, kan Mayor D, nakaistorya na ba ni Mayor kun nakilala ni Mayor, may about yan, na baga waray pa, oo, oo. Pero hito, ma'am, nga baga panhitabo, na-post ini, nag-viral na. May-ada ba niya pitad nga nakig-istorya ha imo? Amo iton dida an akon ginhinulat. Kay karuyag ko unta adto nga, kumbaga, kun hinubog-hubog man adto niya, makig-istorya hiya ha amon an iya ginhimo nga bis man la magdispensa. Kay waray gad ito problema ha amon. Kay tawo la gad kita ba nga nagsasayop. Pero kay amo ngani iton nga, han pagka iton pagkabuwas, nagpa-blotter ako. May-ada mga kuan ha ako nga sugaron ko, siring ko, mag-isip ako anay kay an akon nga, kumadi hiya, mag-istorya kami. Kay di ba, it nahubog na, nag-iiba sitwasyon nga mag-istorya kami nga, hiya, mangaro hiya hin dispensa, kay adto nga iya ginbuhat, diri adto, baga, amon tanggap nga nagsugad hiya. So, waray gud ini hiya baga pagpaabat? Baga waray iton hiya magpaabat. Amo ngani adto, sir, nga, pwede gad istoryano nga may tawo nga kuman hiya akon. Nga iton nga tawo, amo kuno iton hiya ginkainom. Iton nga mga gab-i, tikang kuno iton hiya. Diri lot ako baga na, oo, diri lot ako nakakapanti iton, sir. Diri ko iton nahamutang kay baga diri baga ko gusto an iya deliver niya istorya. Oo. An karuyag kasi adto niya nga, i-zipper na la namon it amon baba. Baga i-zipper na la namon. Kay para diri na kuno humirayon istorya. Diri marayon istorya. Siring ko, kay, so, ako lot, an akon reaksyon, so, ibig sabihin, waray na la ini. Baga diri na la namon ini intindihon. So, an iya nga, kay makuri kuno adto nga tawo, diri kuno na, basta hiya na la kuno it maaram kun ano, baga, diri hiya mapunto kun ano niya karuyag sidngon. Pero, nagigits namon nga baga hiya makaradlok nga tawo. So, baga waray hiya. Paghulog han istorya, baga hin may tarhog nga iginpadangat niya. Bagat sugad, kay adto kuno nga gab-i, may-ada kuno adto karga. Adto kuno nga kabutangan, kun gingagarang kuno hiya, bangin kuno may mas lalo pa natabo. Kay adto kuno nga gab-i, may-ada kuno adto karga, nga amo ini nga, may-ada kuno, siguro, pusil, may-ada niya pusil. Oo. Tas, amo iton nga, nasiring ako ha iya. Kay iton lot nakabutangan kun amo iton niya nga pagkatawo. Diri ini safety it amon kabutang. Kay, hini amo it am negosyo, iba-iba nga tawo it nakanhi. Baga diri na la kami magkukurkrigta. Ayaw na la kuno adto, inin ako na la kuno adto it bahala. Hiya na la kuno it bahala kay hinilot kuno adto niya. Siring ko, sugad ito kay nag-post ako, gin-post ko, nagkalat iton. Di maaram magdudumot hiya akon. Sugad ito, maabot it panahon magkikirigta kami. An akon naman la nga, makig-cooperate hiya para both side niya, okay, both side nakon, okay, para pag-abot it panahon, waray namon problema, di ba? Tas, it dating kasi, baga, i-zipper na la it amon mouth, ikuan na la, ayaw na la iton, sugad na la, sugad iton. Diri ko baga iton tanggap nga kabutangan ba. Ini nga napakanhi na nga ito nga tugon nga i-zipper na la, ito nga iba nga klase nga tawo, iyo na la ini bag-o nga ginpa-blotter. Actually, iton, waray ko baga iton hakadto. Kay han nga kagab-i ngani, baga may ko, mag-communicate an ak patod nga may makanhi kuno, amo na ini nga action. Siguro may Amo ngani, oo, ma-record. Kay di kita maaram kun ito nga tawo la la ta nag-istorya or may-ada nira kasabutan nga parte iton para gihap it safety. Oo, kay an akon talaga safety. Kay nagninegosyo man la kita hini pata. Ini ano, ma'am, ano man iyo plano? Hini nga baga mga panhitabo, may-ada ba niyo plano pag-file hin kaso against ha iya? Actually, nadirek unta ton hakada na kami hiton nga sitwasyon nga magfa-file akon kaso ha iya. An akon la nga makita ko iya han personal, magkaatubang kami. Baga kon mangaro hiya pasaylo ha akon, kon kami gihap may sayop para ha iya. Pormal la ba nga ada may pulis, may kuan, nga it amon safety it amon ginkukuan. Kay amo ngani ito nababaraka ako iton nga na ako nabatian kakulop iton nga tawo nga kumanhi ha amon. Kay syempre, diri iton harumamay nga i-zipper na la it amon mouth. Ano kami hini na la, waray na la namin karapatan, di ba? Sugad la ito. Kay dito pa nga masing may-ada hadto kargada. Oo, sugad iton. Nga, kun baga hiya, may-ada niya mata ha amon, hi kami liwat dinhi, waray ko idea ha iya. Di ba? So, ano it imo mensahe nga otro hito nga baga nag-iskandalo dinhi ha iyo? It akon mensahe iya, kun hadangat man ini nga akon adi yana nga panawagan, kun pwede, mag-areglo na la ako. Kumbaga, mag-istorya kami. Mangaro hiya pasaylo, mangaro hiya pasaylo ha iya, may-ada mga kuan, witness. Kay an iya pag, actually, an imo pagwaga, baga iskandalo na adto sobra ha amon. Oo. Pagrespetuhay la kita. Kun ano ka man nga pagkatawo, respetuhon ko ikaw. Respetuha gihap kay babayi ako. Himo ginsugad. Sige, ma'am. Damo nga salamat. Oo.